O yan po, baluta mo na rin Kapampangan mahilig la po king musika. Patunay ni Rodolfo Laksamana ang mas kilala tampo king Awus at Totoy Bato. Ya po ing orihinal ari ning Pulos ang Kapampangan ang may kanta ka rin baluta mong kataan lugod na ning Indu at sibol na ning Arayat. Ngini, maluwataning iakakit ito Totoy Bato king entablado at mapilan ka rin kaya katangkabalan ing mangutang nung ka rin kaya ingari na ning Pulos ang Kapampangan. Kaya katampong pakibaluan ibat king report ng Arlo Motas nung nano na kaya ing salukuyang bili ng Totoy Bato. Alben tayo po. Sibul na ning arayat, amponing dayat malat, karinda kayikit lipat-lipat. Sabihan mo kang tatang, burikeng katuwagan, kabukas mo may kaya puneman. Oh, malabak amaranon, aniyang akit daka, mamit-bit kang payong, papuntang eskwela, layon kong linapit, may kipayong keka, amo pang sinabi. Mapilan na karing ayal bentamong pelikulang Kapampangan, migpalagay na karening kantang Reni. Lalakad ka, miyagnan katatakbang. Patsiatyo kaking labuad Kapampangan, lakwas na karing baryo-baryo, pangaras na ninggat panapon, yan na ingkabudra ng pakiramdaman ding tao. Yapin rin Pulos ang Kapampangan, ring kantang Kapampangan. At patsi sinabi rin na Apulos ang Kapampangan, dambing ning makadikit, inglagi yung Totoy Bato. Banuang 1972 kanu, inyang migumpisayang mag-perform, i Rodolfo Rason Laksamana, mas kilala ya, kingaw sa Totoy Bato. Nga na, kanita pa kanu, mahilig ne taga ng mamamagkanta at taga ng atyo na king kayang talento ing pamagkanta. Ngeni kayang salukuyang panahon, kumusta na ing ari na ning Pulos ang Kapampangan ay Totoy Bato. King Baryo Mangkatyan, king Balening Pora, ato pane ning Balentim ing salukuyang tutok na nga na ning original at Totoy Bato. Keti king Balengay ni salukuyang makatuknang at magpasika na katawan ing 73 anyos ay Totoy Bato. King Balengay ni pera ngalanda niya mo naman bang magiyang most outstanding Porakenyo. Kapilan pa may mild stroke ya iti at akit king kayang katawan ing mangay nane. Siwala ng Totoy Bato, inyami gumpisaya nga may mamagkantaking Kapampangan, bangkanita, mitindayagya mo naman inga manong siswan, kaluparareng aliwang probinsya, ketiking Pilipinas. Atin tamong joke box kinining Bisaya ne, Yoyoy Bilame, Jonis, atin tamong joke box king naning Ilocos, Bobby Gutierrez. O ba't keti Pampanga niya pekit pa nang kung yung minuna akong gawang album kanita itang yung lugod na ning Indu parang karempe ng ari yung kaya niyang ma-hospital ko gawa aking 40 days yung minuran 40 aldo gawa aking istorya. Akakit manggangeni king lupa na at katawa ng mangay na ing kapag nasana nga mitindayagya nga manong siswan king kapamilatan da rin kayang pamanyulat kanta. Bista mat makanita, linaganap lapin man rin kayang kanta at komposisyon. Tambing na kumong melungkot king siwala na ning matuwa, patungkol kareti uling abalo ko ay eyaman kabud manikwa, igyang nanumang royalty karing kayang kanta. Ala pang binyeka na ako. Naparamdaman niyo po kung Ito yung paginakit ko. Yung kanta ko, ilang halos tatig-tigda ka rin. Kapampangan. O ba't ay raked? Then nandyan di takmo man siyang pribileyo diyang kaya mo, diyang mansarin ko niya rin sigarilyo mo man sa makanyang kung ay, ninumpis ang bungang ko wala. Oning igyang makanyan man, ene kanumenga has magreklamo man, uling magagamit no man kanureti kimpa magpalaganap karing kantang Kapampangan. Uling nga ako naman, kasi yung kana ako naman, panggap ko, ano ba't yung iba't palagapan ng ken talaga yung Kapampangan. Na ito na yung isip ko.
buri ko laganap ng kantang kapangpangan, uling manibat king ibat. Yung kanta ko kapangpangan. Ngayon, nung sumika yung kapangpangan, paulit ko, itang, ngayon, makanano mo mong reklamo retang gagamit keng kantang kapangpangan. Nung palagapanan keng kapangpangan, kay reklamo mo lang, buri ko pin. Yung kapangpangan, mamamatay. May ginong paralan na rin kayang musika, king pamanlugod, king amanong sisuan. Mo kanini, keng kabilang ko ngini, kaya makanyang kubili. Alos gagawa ko pang, susulag ko pang, ken mo sarili ko. Susulag ko pang kantang kapangpangan. Nung makanano rin, kaya makanano kong pakain pasize. Parang kalupa kong kapangpangan, na itamong kapangpangan, tintamong talento. Ito yung buri kong pakain pasize ka rin, kalupa kong kapangpangan. Buri kong ipakit mabilo gayato, na itamong kapangpangan, at intantagle talento. Ing adwa na nanamu kanu ning ari na ning Polosa, ing makilalaya mo karing kayang gagawang kanta, ning kay atin pang miraras kayang balita, ama kapamiyasu kalalug kaya, yarugong ipagmalun na ning matuwa. Sana naman, nung halimbawa, buriro mang gamitan din kanta ko, itang burik sabihan na era na kayantang ni Totoy, metene. Kaya, detang kasing ngaluang abe ko. Ini po, in founder na ning Pulosang Kapangpangan. Ini po, Totoy Bato, original. Dapat makanyan na mo, luway tang, ene po malyari, metene. Akakita mo ngayon sa lukuyan, ayong pamangawang pelikula ing mani muna, karing paralan, king pamagpatindayag, king kulturang Kapampangan. At elingad, areng kantang Kapampangan, milulubla kareti, mimiyaya mo namang siwala itotoy batu, patungkol kareti nung magsilbi mo, para kayo, agagamitan do ring kantana. Okay mo, nung ikakain na ning katamong kaya nung ikakayap na ning kay tamo, okay mo ito. Pero kung po, nung ikasira na naman ning katamong sariling kulturang Kapangpangan, ito maps na. Dapat, makaibiyayang kay nung kakanta ka, makaibiyay kang kay kayang tao, aluway kang makasira ka. King kulturang Kapampangan. Oo, king kulturang Kapangpangan. Igyamang atyune king makanining askeing ari na ning Polosang Kapampangan. Taglus-taglus pa mo naman ing pamanlugod na, king kekatang kultura, at atin niya pa mo namang mensahe iti, karing sablang Kapampangan, lakwas na karing kayanakan. Kaya na sana, tayo papalbugin kay katamong kulturang Kapangpangan. Uling iyang yapining, maanapin ng Tagalog, iyan ang yaman nating, yung kay katamong gamang tinganga na kung sabihan, dangalan tayo Kapangpangan tayo palbog king Kapangpangan. Uli na pinangeni, magkasakit siya ruguking kayang panamdaman. Manawagan niya, ing ari na ning Polosa, karing sablang kabalin, amigi masanting a puso, para igyamang makanano, makasawop kaya. Kaya ko pong manawagan o maawasan ko pansin din kaya katamong kabalin. Lalo na rin yung kaya katang manungkulan o malugod kaya katamong kulturang Kapangpangan. Na sana po, inimuman pong kayo kong talasuyo, waman at siking matsurang kabil yan kanini, manyag ko pong dita ka pagano kayo. Na sana po din nyo na mandita kapansin. Kaya yung kabil yan kung itang kay katamong kay katamong manungkulan miki masabal kay katamong kulturang Kapangpangan o karing kay katang kabalin no
makayalbe kining katang programa gini. Na sana po maragulya pong bagay itang yung dita ka sab kining kekon talasuyo. Akal kong salamat karetang pusong mayak o retang makaintindi kayo ka na akong baring ipabagagay kayo along-lalo na po karing kay katang maya pamanong kulan sana po din nyo kung di ta kapansin akal kong salamat kayo kaya po oras po kayo man. Si wala na pang Totoy Batu, ay igyamang at yuking aske na ning magkasakit siya king kayang panamdaman. Agagawa na pa muna mga makagawang kanta, igyamang king isip na mo. May kasabi arugo king katang team, anong magsilbi neng itiriring iti. Netong kumong amak ka musikero, nengarap makilala ketiking balenta mo. Kuha kalingwaning amano ng tatangko, hintawong matyaga at inyang asenso. Anyaw kabalen, ako magiramdam, yung kanta ko ngayon lubos yung pagtyagan. Uling netong muing, akong panikwanan, yung ikayo aliwan dakongan. Yung kanta ko ngayon yampang keke kayo, ikong sablang magiramdam, lalo na kayong kabalen ko. Uri kong ipakit, mabilo gayato, naging lahing kapangpangan, atin lang tagle talento. Uri kong ipakit, mabilo gayato, naging lahing kapangpangan, atin lang tagle talento. Karing bisang sumaw kang Totoy Batu. Malyari ko pong mag-message king CLTV36 official Facebook o mag-text king 0918-854-2159. Yaku po'y Arlukiar Motas para king Balen.